ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯂꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 11 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯕꯨꯔꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯌꯧꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯖꯍꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯄꯣꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯨꯟꯖꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯠꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯀꯨꯟꯖꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯦꯖꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣই ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯃꯊꯧ తాꯏ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯨꯟꯖꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯟꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯨꯟꯖꯨꯕꯨ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯨꯅ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯗꯨ ꯀꯧꯋꯖꯨꯂꯤꯌꯥꯟꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯧꯋꯖꯨꯂꯤꯌꯥꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯋꯖꯨꯂꯤꯌꯥꯟꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯆꯥꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯀꯧꯋꯖꯨꯂꯤꯌꯥꯟꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯆꯧꯈꯤꯗꯅꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏ 300 ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ, ꯏꯉꯥ ꯊꯥ ꯉꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯅ ꯍꯩ ꯏꯉꯥ ꯊꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ. 8ꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯉꯥ ꯊꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ
kunjo hariba misak aduga ilai laina thinghangadoribani hadamukti kunjo se aikhoi mayam changduna phumlaroi mahakpu tasengna mai thatokadabani mainabu chakrabadi punamak loirabani adumna hairakpaduda poirei khomana adu oirabati mamang matamda oina mai thadok lamba yadabra karigi mahakpu phumlu thamlibano haiduna hangli matamroda uri chambana mado napabunga toramba thabakni mahakna madugi kunjo haibe misakatu mai thabagi muhutta chaurabasing adugi chingnung aduta jamna luna tawthuklaga layon kaya suduna juli phrang chanduna mahakpu phumkhibani adubu hawjikti maduna hena ayetpo oirari fare amabu ore horen sakthak tamba ikhoina chatpa matamta nangi napabung khomei sei nume humni dangdi khanglamu araduga inga thana hek jorokpaga aikhoi soidana mahakpu lokthoklarage haigadabani aduga lokthokka matamda aikhoi miyoi kharagi thawai mirel amati pulam jeram changani madu kana kanage thawai mirel kausige haibuna singdo aikoi tanagadabani ko adumna hairakpaduta suren joina thawai mirel di aina khangba masak khangba khara lei lanphamda si khraba thongna pharaba makhoi khara lei mado kauthoklaga khomeina su yajaramba magbagi laroi singato kauthoklaga oina sijinaba yagani hairi matawa somna makhoina wari sanari ngai kanagumba miyoi amaki khonjalda nakhona thawai kawgadaba oirabadi migi thawai kawganu adumna hairakpada uri jamba surunjoi amadi poirei khomba makhoi singato akoibaduda uru leiduna kana leibagi haiduni jingi adubu kana amatadi leibu udi matamada uri jambana nahaku kanano taibang migi thawai minel kawdrabadi kanage thawai minel kawgadoribano adumna hanglakpadutta kadomdagino khanghaudana khonjal aduna laikhidraba mi amagi thawai mirel kawbadudi mado phattaba thawai mirel mutpret chini aduna hauji hindu leiriba thawai mirel singoina kawgadabani adumna hairakpaduda suran joina nahakpu kanano aikhoi ki imanga thoklaga wangangba yadabra karigi luna thukna wangang libano nasak no libano haiduna hangluri adumna hangluba adutta ikhang khanghaudana amamba marak amadagi poirei khomagi mayumda loduna thamiba sagolado thoglakhi sagolado natana uchek amasu thoglakhi madu ubada uri jamba suranjoi amadi poirei khomba pungang ngai karino tawribasina sagol asina kanana porotna tuku uchek asina kana haiduna inga ngakli khudakta sagol aduki mathaka tonglibu uchek ado amuba phejon setpa mamai khumba chaisu amuba asangba matonda angobu masuki bolgumba ama hapa chaisu paiba miyoi ama onthoraklei adumna onthorakpaduta uri jamba amadi suranjoi di masak khangbanina khurugudu kunduna khoramkhi adumna khurumlakpa aduta porei khombasu uri jamba amadi suranjoi gi matung induna khurumli matam aduda suranjoina adu oirabadi ahingba kanage thawai kausige hairi matam aduta uchik aduna suranjoi nahaki aduga uri jamba nahaki nakhoi anigi thawai mirel amadi aikhoina hojik leiriba khul asidagi khara chatlaga leiriba khul atopa haibadi mamang thakta lathing nakiba khul atuda leiramba miyoi sabukta haiba miyoi amaga aduga mukhoigi khul aduda leiriba nipa amaga nakhoi mari tawduna thawai mirel sing kokthokadoribani aduga nakhoi mari gi thawai mirel aduna khomaibu ngak seduna lenung adudagi pukhallakadabani adumna wa tanaringai matam aduta mafam aduta amuba nonglei mapul lakle adumna amuba nonglei sing mapai paisallakpa aduta uri jamba amadi suranjoi ipa pakhada nongtaklomda yenkhalai maramdi asomna amuba nonglei mapun lakhiba si mamang thakdasu yamna khudong khiba thodok kaya thokhiba leirabani maram aduna makhoina kiduna jinglibani adumna amuba nonglei mapun mapai laktuna mamsallakwa adutta mi onduna haibadi migi saktam lauraga onduna leiramliba jaisu amuba paiba miyoi ato khutakta uchek onduna sagol adugi mathaka tongkhre aduga sagol amadi uchek makhoi ani do mafam adu thadoktuna wafam atopadi kona khanarasi hayamlaga thaukhre matam aduda poirei khomana karigino makhoina wa khanari ngaida khanaba loijingade sakhribasibu karigino aduga mathakta nong mangsilakliba sina karigino kutakasida haiduna
Urijamba amadi Surenjoyda hangi matam maduta Urijamba amadi Surenjoyna poirei khomada imungda parap sang sila o haiduna Urijamba gi imungda parap sang sila I poirei khombadi sangsan bado mahak Tawaina kaya nungairamdi maramdi kari torokadoribano haibado mahakti khangdabanina ngaihaki matungda awakpal mawongda khakpa lawba haurakli tawriyo mawong asida Urijambana poirei khombada hairi uredana Kunjo hari pamisak aduna ikhoigi lam asida torokdibase amabu oire ikoi cheksinna laigadabani asomna hainari ngai haujikti akanba mawongda nong haitharakli masigi matungdagidi mafam maduda akanba nungsit kaya sitpa loinana nunglai nungsit adunna charaba u kaya phuktuna thudiyekpa amati yum kayagi mathak humdugtuna puba haurakli matam maduda poirei khomana Sigi tawriba nunglai nungsit asidi aina mai ilai laina phathaba ngamgani ai thokduna phatharuge asop naramlaga poirei khoma thulaktuna adu kanna siliba nong nungsit amati khakwa lawriba punamagato mahaki leiwa mantana phathaba haurakli aduna mahanga nongthokta yengkalaga phatharakpaduta nongthak aduta saru sarangi makok mana nungdum ama ngangduna mahaki mamai mapada haujik matnongthak aduta leiri madu ubada poirei khomana tawriba thabak asi kunjo amati dobi yangjunna torokpani haibase poirei khomana su khangli masidagidi poirei khomana mamit khana yengduna mahaki leiwa khara shonuna khubak purok khuduna atia mathaklomda makut aduna ten kapaki mawongda torakhi aduma torokpaduta nongthakta saru sarangi makokumna leiramba nungdum ado pungkai kaiduna sakhaikri masidagidi mamlamba tiasu tamna haidoroktuna haujikti nong takhidaba amati hojik toramba nongchik pudabagato haujik loinak phakhiduna isik chikkhri masidagiti mayamsu yom humdukiba singato loisinabagi damakta laknari mataw wasamna tawduna matamdi asmasam hujillakli numidang wainamgi matam jokshillakli somdana kamdawri kunjo amadi dobi yangjuna leiriba singmai ado mai thanabagi damakta sabuta amati sabutarki khulladagi khulakpaga loinana makhoi miyoi chohum lom famaduta matik sana mai sing pairaka laknari asum lakpana singkhong adu jorok labada khulakpadugi yathangna punamak mai haugatuna singmai ado mai thaba haurakli makhoi chohum na mafam khudimakta mafam chohumda mai thagalakhi asumna mai thagalakpadagidi singmai ado angakpa phangna chakli singmai adu natana singdumduma pulap chaklakpa aduta somdana kamdawri kunjo amadi dobi yangjun maina saklibato karimata khangdana chingnung aduta makhoi yamna kanna horai numitang tawgudaba thabak kaya lai kuramduna leiri aduga hauji poirei khombagi khulladuta makhoina nong haithanabagi damakta lai kuramduna leiriba maramna chingi atopa mafamsing amadi chingkhong lomda kali tawribage haibato karimata khangbanati matau asumna leidingegi matam aduta haujikti mai sakpagi makhol amati maikhu singi manam namba haurakli atoma torokpatuta kunjona kadai waida mai hawliba jano chingi akhuna lariba chingmaya somda ujanba sing laktuna mai tikliba jala atragana kari tawbagi mai hawliba jano haiduna mahalna koilei leiduna yeng thorokpadadi mafam khudimakta angaka phangna mai chakna leramlibadu uri madu ubata kunjo swai lawi aduga dubi angjun sumapage manaka sangsenduna aikoi kandawni haujike lamai chakpa asigi mairi na aikoi su soidana siragani haiduna dubi angjunna kunjoda hairi matam aduta kunjona karigidamakta adu yamna mi pai thabai libano saliba mai asi muthatpadi aigi kisloitaba thabakni aduga nahakna khanggadaba amanna saraliba mai ase aikoi ani bu harnabagidamакta khungi khunja singna torokliba thabakni aduiba taragati khunja sing aduna leiyo khungangado aina soidana mai thadokani haiduna kunjona yamna kanna shawa lawki aduma lawroklibagi khonjal adu tabada chingkhong manakta leiriba lamai thariba makoi chohumlom adugi manungdagi makoi kharana tahore masidagi makoi mathang pau pina khiduna khullasibu su mai thadokani haiduna kunjona lawkhre haibado khulakpada tammi wafam madu tabada khulakmana adu oirabadi aikoi miyoi kaya khuladu pu ngak sinanabagi damakta aikoi ahing tumdana leigadabani akoina lamai tharabasu kunjo amadi dobi yangjun kaisu siroi makhoi di lewa mantra haibanina makhoi na sodana kan khigani maise
ilai lai na adum muthakigani tawgudabu songjaliba napi singnak amadi punamak ase loinamak lamai thadok na pharagani songdrabadi huran chithi tawpa mihar mipun tawba singna khwaligi nungaibasi asukpa asongba amamba haibasini hariba thabak tuma leitragati ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯨꯠꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯊꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯎꯒꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯂꯣꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯊꯕꯥꯛ ꯂꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯍꯥꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯎꯒꯤ ꯎꯁꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ mananggan lenglaga thawak ta phawwa makhoi kaya ama yauri adumna aso apan amadi misi bina yorokpa ta mayam panam phammaru thadokna chelakpana khungi khungung yauri makhoi gi khunadu yorokpa di makhoi miyoi samaga yankai hum phumuktamak phamadu jawakli khulakpa du su phamadu makata tadon lehauri mayam punamak aduna khulgi miyamda hauji pau tamli madudi hauji kunjo amadi mahaki machanupa dobi yangjunna maha khoina lewa mantra soluna saida lewa solaka kaplakpada ikoi miyoi kaya ama sihori haiduna pawado tamli pawado tabada hojiti khulakpa su sirabarina karana khulakpu ibigani haiduna mayamdo ngarang watanari adumna watanarakpada khulgi ahal labana kanana oirugani hai saburta nahang oiba tabani nahang kullasi khulakpa oiduna kullasibu ngakpa senbagi thabak nang oiro adumna hairpada mayamna su saburtada khulakpa oinabagi damakta wa hairakli adumna hairakpada saburta yaningtana khulakpa oibada takhi masigi matung saburtana adu oirabadi fari mayamna aina haiba inbigani hairabadi ai khulakpa oibado yajari asamna hairakpada mayamna su khulakpa na haiba koi ingani haiduna khulakpa ama oibagi mahaki oifam thokpa topom thokpa punamak khulgi miyam changduna tawri matamdo numidangi pung 8:30 muk tasallaklabani masiki matung saburtana aikoi miyoi khara chattuna hawjik lambi da tahawriba asiba amati miyoi singado lokhaturasi makhoi miyamgi marakta ahingwa jarom lagati laikatna si haiduna makhoi miyoi kaya laktuna hawjik mafam ama pham khudimakta chaithoktuna taduna lehawriba asokpa singado lokhatpa lakli matam maruta khulakpa duti hingamli aduga makhoi kharasu hingru leramli aduga makhoi khara amati lukhamda panbana maram oiraka sibu su yaramli punamak ato loinamak lokhatuna khullumda porakpada numidangi pung 9 khara henkhre khungi miyamna asokpa singado yamna kanna layengli adubu khulakpa duti kanma ngamdana dumak laikhidrei makhoi mayamgi manungda miyoi ahum khaktamak kanma ngamhokhi ataidi loinamak thawai mangkhi yumgi haibadi laikhidraba miyoi singadugi imung manung singado yamna kamna launakhi masigi matung sabutana mayam tanabagi damakta haiki aisu ngasi khulakpa sina khullasigi yaifanabagi damak honabada thawai katliba asigumna aisu khullasigi yaifanaba honabada thawai katkani haiduna lauthokhi somdana kamdori khomai gi machanupa poirei khomba amati uri jamba surinjoi singadugi chingthakta makhoina khomai gi chakthak tamba chananabagi damakta sem saduna leiri matam maduta makhoi ahumna sem sariba dugi manakta uchekado pairaktuna nakhura tawdurba thabakse ngasidi araiba oiroi aduna khara cheksinna chalu nakhoi lewa mantra singado pungning changna ningsingbana phagani haiduna makhoida cheksin wa hairakti masigi matung hojikti ahingi
pung paro tasillaklabada pori khomba suranjoi amadi uri jamba makhoi ahum ado khomai bu phumkhiba sing adugi singkhong lomda lakle makoina sum lakpana singkhong adu joklabada singkhong adugi mathakpagina singdon jongona ba karakpagi lambida makoina karigumba khara thinagadori haibasi makoina khangbanina lewa mantra sing adu murum sonduna kakhalakli makhoi ahumna kakhalakli bado arapada kunju amati tubiyang junna chaurba upambi amagi mathakta makoina leplaga yengakpada uri madu ubada dobiyang junna mahaki mapabungda pabung आदमी हुई खर लाने बसी उबिरे दना मसी अखोई ना अपन बपी होद्रबदी खोमैबु मखोई ना सोदना होदोखरी अदम ना हायरकदा कुंजोना चुमी अदुगा लालिबा सिंगसी इचम चंबा मी अमत नति आमाइबा उरी जाम्बा अदुगा सुरंजोय अदुगी सुमतक्ता खोमैकी मचानुपा पोइरी खोमनी उरी जाम्बा मदी सुरंजोय से आइगे ओजा वने लेरमलिबा ngaktani अदुगा उरी जाम्बा हारिबसिना आइना ख्वाइदगी यादबा ओजानी हरे अमबोरी मखोइबु अखोइ अनि चंगदुना ngasi ahing ngasi da loisellaga मखोइबु हिंगनो फुंगदबन अदुना अखोइ हौजि करि तौगदब के हाइबदो आई नंगोदा ताकि लाओ मखादा कुमथरौ असुमना हाइदुना दुबियांजुनबु मखादा कुमथहल्ली मदुगी मतुंगता कुंजोना करि तौसिका हाइबदो ngha wakhal khalliba matungta mahangna हौजिक्ति चिंगनुंगी लाइमु कौथोक्लगा लाक्लिबा मखोइ अहुमबु अवाबा पीरगी अदुगा मखोइना अदोमना चरांगनरिङै मतम अदुता मखोइबु अइना अमम्बगी सतम लौरगा मखोइबु पुम्मम ममहन्दुना फाजल्लगी अदुगा मखोइबु अइना हिंगन फुमगे खंगनी असोमना खल्लगा कुंजोना लैवा मंत्र सोंदुना चिंगनुंगी लाइमु कौथोख्रे चिंगनुंगी लाइमु अदो खुदक्ता कुंजोगी ममांगदा लेपलरी अदुगा करिगे अइबु कौथोक्लिबनो हाइदुना हंगक्ली मतमरदो कुंजोना चिंगनुंगी लाइमु अदुदा वाफम खरा हाइख्रे सोमना कमदौरी उरी जाम्बा सुरंजोय अमदी पोरै खोम्बा चिंग अदुगी चिंगदोन जोंगनबा असुम काखलकपना चिंगी चिंग मयाई अदु यौसिलक मतमदा मखोइगी मतुंगदा करिगुम्बा खरा चेंखलकपगुमना सोर लाउना चेंखलकली मतम मदुदा मखोइ अहुमना चप मानना तुंग हंथदुना येंगलुबदा ओथोकपा अकीबा सक्तम अमा उखी वारी असिगे 13 सुबा तांकक पतांग असिदा लोइसिनजरी मथंगी तांकक सिंगदा करी कमतुरकपके हाइबदु मयाम पुन्ना ngaiminerasi aino wari asi pathokchapa matamda soike langkiba wahai wata jawrbasu tabiriba punna magna pukchal chauna ngakpigani mayam boroi bata amukka hanna khurumjari